Junei, di sini jemai tajia xiao hao, tajia ping an, kan xie zu, jin tian wo men ke yi zi zi zai yi zi zai ge di fang, yin wei zu de ai. Jie xie lai, wei le wo men tajia de an qian, wo men yao bi xi jun shou de jian kang xie yi. Di yi se hu you, dang zheng ge chung bai li bai zhung bi xi dai kou zhao. Di er, xi wang chan xia chung bai hui de hu you, 健康且超过12岁。第三，还有排队通过保质距离来质量温度和消毒洗手液。第四，如果温度读数低于36.9度，会有可以允许参加整个崇拜礼拜。第五是，会有按照脚带盐的指示。 坐在所提供的座位上。第六是不要绊我们的座位。好，弟兄姐妹们，我们要开始我们今天的崇拜会。大家准备好要赞美我们的神吗？哈利路亚，哈利路亚，哈利路亚，我们要三声说哈利路亚，二三，哈利路亚，哈利路亚，哈利路亚。感谢主，我们的神真伟大的神。 他掌掌万有，掌管一切。我们要歌颂他的名，我们一起来说：我神真伟大，哈利路亚！我神真伟大。 大家站起来唱这首歌，尊贵荣耀君王，在天地之上，万民都喜乐，天地都喜乐。
祷告，哈利路亚，哈利路亚，哈利路亚，主啊，主啊，哈利路亚，你是我们的上帝，阿门，你是真正的伟大，哈利路亚，哈利路亚，因此我们要赞美你，我们要歌颂你，我们要敬拜你，主啊，哈利路亚，哈利路亚，感谢主，感谢主。今天我们又能够来到你的面前，我们又敬拜你，我们又崇拜你，我们感谢你，主啊，感谢你。我们又开始我们的崇拜会，主啊，愿你带领我们从开始到末了，愿圣灵与我们同在，我们能够得到你的祝福，哈利路亚。我们这样祈求祷告，奉主耶稣基督的圣名，哈利路亚。哈利路亚，大家请坐下。弟兄姐妹们，我们伟大的神他更美好，因为为了爱他要来到世界上，离开尊贵的天堂，成人一样，为了救赎我们，因为有主的救赎，我们的生命便有盼望，有永恒的盼望。主耶稣是唯一永恒的盼望，我们要来信靠，要来赠送他的名。我们一起来唱这首歌，永恒唯一的盼望。哈利路亚，我们要拍手来唱哈利路亚。阿们，我们要起来唱哈利路亚。有一位真神，他名字叫耶稣，他来到这世界上，唯有救赎你。生命的意义，记在这福音里，只要你开口呼喊，耶稣在一切从头来唱。有一位真神，他名字叫耶稣，他来到这世界上，唯有救赎你。生命的意义，记在这福音里，只要你开口呼喊，耶稣，耶稣是生命，一切问题的解答。叫耶稣，他来到这世界上，唯有救赎你。生命的意义，记在这福音里，只要你开口呼喊，耶稣，耶稣是生命，一切问题的解答。一切黑暗的亮光。
是永恒唯一的盼望。耶稣的生命，耶稣的生命，一切问题的解答。耶稣的生命，一切黑暗的亮光，将忧伤变为喜乐，将惧怕变为力量。耶稣是永恒唯一的盼望，耶稣是永恒唯一的盼望，耶稣是永恒唯一的盼望。哈利路亚，因主的爱，我们也要回应主的爱，我们要把我们的一生完全献给我们的主，完全我们要爱我们的主。哈利路亚，接下来我们要预备我们的心，我们要聆听神的话语，我们要继续唱一首歌，我献上我心。哈利路亚，我们要来敬拜他。哈利路亚，感谢你主，阿门。我心何等渴望来尊重你，赐我永坚信赖敬拜你，凡在我
献上我的礼，我活着为了你，我的每个清醒，生命中的每个深刻，主曾见你的意，主我献上我心。接下来我邀请韩牧师为我们代祷，哈利路亚。我活着为了你，我的每个清醒，生命中的每个时刻，主曾见你的意，主我献上我心，我献上我的灵。我们感谢爱我们的天父上帝，你是全能的神，你是爱我们的主。虽然这个新冠肺炎病毒还没有结束，但是主啊，你仍然要给我们有机会敬拜你，在我们个人的各自的家中，也可以在网络上来崇拜。感谢主，这时候我们要思想你的话语，愿主与我们同在，圣灵充满我们，引导我们。高牧你这个无用的仆人，恩膏他，让他把主你的话语讲得清楚。虽然短短的时间，但是主啊，圣灵的工作带给我们每一个人都有所造就，帮助翻译员能够把主你的话语翻译得清楚。感谢主，赞美主，荣耀归给神，奉耶稣基督的名祷告，阿们。请坐， silakan duduk， haleluya。Haleluya, 赞美主耶稣。Haleluya, puji Tuhan Yesus。亲爱的弟兄姐妹们，平安。Saudara-saudari sekalian, damai sejahtera bagi kita semua. Tahun 2020 akan segera berakhir. Oh, 我们也盼望这个疫情病毒也是快快结束吧。Kita juga berharap agar pandemi COVID ini segera berakhir juga. 虽然这个新冠病毒是就是 COVID-19 只是我们肉眼所看不见的很微小的生物。Walaupun virus corona atau disebut COVID-19 ini adalah sel yang sangat kecil sekali yang tidak kelihatan oleh mata. Tetapi terhadap umat manusia menyebabkan ketakutan yang luar biasa. Jadi sebagai orang-orang Kristen atau pengikut Kristus, sebagai orang Kristen kita pun harus meluruskan cara-cara kita berbakti atau menyesuaikan cara-cara kita beribadah. 同时也催逼我们应当对神有的这个信靠与顺服。
juga beradaptasi atau mengembangkan iman kita kepada Tuhan kita. Jika kita tidak bisa berkumpul di gereja, walaupun sekarang kita tidak bisa berkumpul secara masif di gereja, ternyata di rumah-rumah pun kita bisa beribadah melalui internet atau melalui medsos. Kita pun bisa memakai hati kita, rohani kita untuk menyembah Tuhan. Saya minta Roh Kudus untuk membantu kita terus sebab itu kita berharap Roh Kudus memimpin kita untuk tetap terus maju. Biar iman kita tetap teguh. Biar iman kita tetap teguh, tetap berharap kepada Tuhan. Ini adalah minggu Advent yang ketiga. Hari Natal sudah di muka mata. Jadi pemberitaan firman hari ini pun berkaitan dengan Natal. Tema firman Tuhan hari ini adalah sebuah ayat yang sangat menguatkan kita. Nubuat. Ada di Mazmur 40 ayat 7. Ini bahasa 8. Okay. 诗篇 40篇 第 7 节. 英文 第 8 节. 我读. 那边记载说, 那时我说, 看啊, 我来了, 我的事在经卷上已经记载了. Di dalam Mazmur 40 ayat 8 dikatakan, lalu aku berkata, sungguh aku datang, dalam gulungan kitab ada tertulis tentang aku. Jadi tema hari ini adalah lihat aku datang. Nah, 亲爱的弟兄姐妹, 在主耶稣诞生的那个晚上, pada malam waktu Tuhan Yesus dilahirkan, di kota Bethlehem, tiba-tiba di langit kelihatan sinar yang sangat terang. Jadi para gembala di padang pun jadi ketakutan. Nah, 然后呢, 有这个天使 向他们显现, lalu malaikat berkata kepada mereka, 对他们说, berkata kepada mereka, 不要惧怕, 我报给你们大喜的信息, 是关乎万民的, 因今天在大卫的城里, 为你们生的救主, 就是主基督。 Malaikat berkata, jangan takut, sebab aku memberitakan kabar kesukaan kepada kamu, karena pada hari ini telah lahir bagimu juru selamat. Ini adalah suatu yang sangat ajaib. Jadi sebelum peristiwa ini terjadi 1000 tahun sebelumnya, Tuhan
Daud sudah menulis di dalam Mazmur ini nubuat tentang kedatangan Tuhan Yesus ini. 就这样说，就是刚才我们读的圣经这样说。 Adalah tertulis seperti tadi yang kita sudah baca. 那时我说，看哪，我来了，我的事在经卷上已经记载了。Tertulis lalu aku berkata, sungguh aku datang. Dalam gulungan kitab ada tertulis tentang aku. 亲爱的弟兄姐妹。 Saudara-saudari sekalian, 有关于耶稣来到世界上的事情, hal-hal yang berhubungan dengan kedatangan Tuhan Yesus Kristus, 老早在犹太人的经卷上已经记载了, di dalam kitab orang Yahudi pun sudah tertulis sebelumnya. 所以在2000年前耶稣基督果然来了. Jadi 2000 tahun yang lalu Tuhan Yesus ternyata iya benar-benar datang. 那就是耶稣 诞生的圣诞节, yaitu kelahiran Tuhan Yesus Kristus pada waktu Natal. 那就是那位所应许的弥赛亚来了, yaitu Mesias yang sudah dijanjikan itu. 他的道成肉身，借着童贞女玛利亚而生, Firman menjadi daging terlahir oleh Maria. 应验了 这个经上所记载的预言, menggenapi apa yang dinubuatkan oleh Alkitab. 所以在创世纪第三章十五节记载了女人的后裔. Karena itu di dalam Kejadian 3:15 sudah tertulis juga apa yang akan terjadi kemudian. 女人的后裔, 那边说, disebutkan bahwa keturunan perempuan itu. 那就是指耶稣由童女而生, yaitu Yesus lahir melalui Yesus lahir melalui seorang perempuan perawan. 童女怀孕，这是人类历史上最伟大的神迹之一。 Seorang perempuan perawan yang melahirkan adalah keajaiban yang sangat luar biasa di dalam dunia ini. 是上帝最奇妙的作为, adalah perbuatan perbuatan Tuhan yang paling ajaib. 在这个伊甸园里面, 上帝老早已经指出了将有女人怀孕的这件事情。 Di dalam Alkitab sudah ditunjukkan, dinubuatkan bahwa akan ada seorang perawan yang mengandung dan melahirkan. 他说女人的后裔, adalah keturunan perempuan. 所以在主前第七百年呢，上帝也借着先知以赛亚更清楚的预言。 Lalu di dalam kitab Yesaya 700 tahun sebelumnya, Tuhan pun sudah menubuatkan melalui Yesaya dengan lebih jelas. 就这样宣布说，必有童女怀孕生子，人要称他的名为以马内利。 以赛亚书第七章十四节， yaitu bahwa seorang perempuan muda akan mengandung dan melahirkan anak dan dia akan dinamakan Immanuel. Nah, 本来全人类啊，全世界的人呐，都是从亚当传下来的。 Seluruh umat manusia adalah berasal dari Adam. 就好像这个使徒行传第十七章二十六节所说的。 Seperti di dalam Kisah Rasul 17:26. 那边讲记载，神从一本造出万族的人，住在全地上，并且预先定准他们的年限和所住的强据。 Kisah Rasul 17:26, dari satu orang saja ia telah menjadikan semua bangsa dan umat manusia untuk mendiami seluruh muka bumi, dan ia telah menentukan musim-musim bagi mereka dan batas-batas kediaman mereka. 所以万族都是亚当的子孙。 Jadi seluruh umat manusia adalah keturunan dari Adam. 但感谢主，如今上帝在由女人生出了第二个的起头来。 Tetapi puji Tuhan, melalui seorang wanita perawan, Tuhan sudah melahirkan Adam yang kedua. Namo, ta
是在亚当之外。 Dia adalah dari luar Adam, bukan dari keturunan Adam. 他不是亚当的子孙。 Dia bukan keturunan Adam. 他不是男人的后裔。 Dia pun bukan keturunan laki-laki. 他乃是女人的后裔。 Dia adalah berasal dari perempuan. 就是耶稣基督。 Yaitu Tuhan Yesus Kristus. 因此在亚当里面的人都是属于亚当的。 Jadi keturunan Adam ada semuanya milik Adam. 这果呢就是要被定罪而灭亡。 Jadi semua keturunan Adam terlahir dari dosa dan akan binasa oleh dosa. 但是凡在基督里面的人都是属于基督。 Mereka yang ada di dalam Kristus adalah milik Kristus. 他们是被称义。 得永生, mereka diberikan hidup yang kekal. 所以感谢主，我们这些信耶稣的人都在里面。 Jadi terima kasih kepada Tuhan, kita yang percaya kepada Tuhan Yesus Kristus ada termasuk di dalamnya. Yohanes 10:10，主耶稣这样说。 Di dalam Yohanes 10:10 Tuhan Yesus berkata demikian. 他说：“盗贼来，无非是要偷窃、杀害、毁坏。” 但我来了是要叫人得生命，并且得的更丰盛。 Yohanes 10:10 berkata, pencuri datang hanya untuk mencuri dan membinasakan. Aku datang supaya mereka mempunyai hidup dan mempunyainya dalam segala kelimpahan. Nah, 亲爱的弟兄姐妹, saudara-saudari sekalian, 看啊，我来了。 Lihat, aku datang. 这对我们实在是一件大喜的信息。 Buat kita adalah suatu berita sukacita yang sangat besar. 他来了是与每一个人都有关系的。 Dia datang berhubungan dengan semua umat manusia. 因为他来了是要叫我们得生命。 Sebab dia datang supaya kita memiliki hidup. 这就是何等大的福气啊。 Ini adalah sebuah berkat yang luar biasa. 但是今天我们看这世界上的人，很可惜，还有许多人还没有得到这份大福分。 Tapi sangat disayangkan sekali bahwa sebagian besar dari umat manusia belum memperoleh berkat yang luar biasa ini. 上帝赐给我们人类的一份宝贵的礼物， yaitu Tuhan memberikan kepada kita suatu hadiah yang sangat luar biasa, yang sangat berharga. Yang dia datang memberikannya kepada kita. Tetapi banyak yang belum mendapatkannya. Karena setan juga datang. Setan datang, membawa破坏性的这个权力到这个世界来. Setan datang membawa kuasa untuk membinasakan atau merusak. 叫人类呢受害亏损遭灾殃。 Jadi menyebabkan manusia mendapatkan kecelakaan, kebinasaan. 所以今天我们看见世界上国际性的那个扰乱战争。 Jadi kita lihat bahwa hidup di negara-negara atau di dunia ini yang banyak kekacauan dan banyak peperangan. Sekarang China dan Amerika pun sudah perang dingin, mau perang. Mereka ada di dalam kondisi yang tegang. 撒旦也来了，就是叫我们人类受亏损的。Setan datang supaya membuat umat manusia menjadi kacau balau atau membuat manusia itu mendapatkan celaka. 是民族之间的彼此侵犯，民族之间。 Jadi bangsa-bangsa saling apa? Suku-suku bangsa saling menyerang. Suku bangsa saling berseteru satu dengan yang lainnya. Ah, 社会上的这个纷乱不宁. Jadi kekacauan di dunia ini tidak beres-beres. 人与人之间的无相仇恨. Jadi orang dengan orang saling membenci dan mendendam.
尤其就是播散种种的罪恶种子，罪恶的种子。 Ya, terutama adalah buah-buah dosa. Menghamburkan. Lagi, juga播散那些害人的毒素. Yang racun-racun yang mencelakakan orang. 所以这一切的一切呢，都是造成了人间地狱。 Jadi semua ini membuat orang-orang menjadi celaka. Jadi membuat neraka di bumi. 就是因为世上充满了强盗败类. Jadi karena dunia ini banyak强盗 itu perampok atau yang dilakukan oleh setan, dia datang mencuri, membunuh. 充满了这个沉沦之子. Anak-anak binasa. Oh, jadi membuat orang-orang menjadi anak-anak yang binasa. Jadi, jadi kita mendengar Sengjing berkata, "Aku datang." Jadi kita melihat Firman Tuhan berkata, "Aku datang." Ini adalah Tuhan Yesus waktu lahir. Suara kasihnya. Ini adalah suara Tuhan yang penuh dengan kasih. Dia datang supaya memberikan kepada kita hidup yang baru. Jadi memberikan kepada kita hidup yang berkelimpahan. Selama ini banyak orang yang menjadi tawanan setan. Jadi oleh kasih karunia Tuhan Yesus, mereka yang tadinya tertawan oleh dosa mendapatkan hidup yang baru di dalam Tuhan Yesus Kristus. 就来，好像这个扫罗是怎么样迫害基督徒、杀害基督徒，但是被耶稣基督抓到了，他就改变成保罗，被神重用。 Jadi seperti Saulus yang tadinya menganiaya orang-orang Kristen, umat Tuhan, ditangkap oleh Tuhan Yesus, diubahkan menjadi pengikut Kristus. 今天我们也是看见，哎，有很多。 攻击我们基督徒的逼迫基督徒的，我们都以爱心为他们祷告。 Jadi akhir-akhir ini atau selama ini orang-orang yang melawan atau menganiaya orang Kristen, kita pun harus mendoakan mereka. 我们不是求警察抓他，是求耶稣来抓他。 Kita bukan berdoa supaya polisi menangkap dia, tapi kita berdoa supaya Tuhan Yesus yang tangkap dia. Jika Yesus lai zuar haman, jau haurang gendor de Saulo, cengwi Paulo. Kalau Tuhan Yesus yang menangkap mereka, maka akan membuat semakin banyak Saulus-Saulus menjadi Paulus. Jadi, kana wo lai le. Karena itu, lihat aku datang. Ini adalah berita yang sangat sukacita yang luar biasa. Membuat kita di dalam kita menjadi lebih bersukacita. Bukan membuat kita bersukacita dalam dosa. 好像时常在圣诞节啊，许多人就借着圣诞节就追踪加罪。 Oh, jadi Natal ini, Kristus datang ini bukan membuat kita bersuka cita dalam dosa. Karena di dalam perayaan Natal banyak orang malah bikin dosa. Kita harus memperhatikan apa yang disebutkan dengan dia datang. Dia datang adalah untuk melakukan suatu perkara yang sangat besar. Untuk
adalah datang untuk menggenapi rencana keselamatan dari Allah. Jadi membuat kita yang tadinya hidup dalam dosa, ketika mendengar berita Injil, kita mendapatkan keselamatan. Dia datang untuk menggenapi rencana dari 转入过来，归入正道。 Dia datang untuk membangunkan orang yang tertidur masuk di dalam keselamatannya. 他来是要叫人类逃避罪恶的网罗。 Ini dia datang supaya orang-orang terlepas dari perangkap dosa. 他来了是要叫那些在黑暗中的罪人可以走向一条光明新生的道路。 Dia datang supaya orang-orang yang berdosa, yang berjalan di dalam kegelapan, mendapatkan jalan yang terang. 他来了是要是给我们人类永恒丰盛的新生命。 Dia datang supaya memberikan kepada kita hidup berkelimpahan yang kekal. 这也就是圣诞节的中心要点。 Ini pun adalah berita utama dari Natal. 应当要把它表明出来的。 Kita harus mengekspresikan keluar, menyatakannya keluar. 好让我们所过做的这圣诞节，所庆祝的圣诞节，都是很有意义的。 Sehingga menyebabkan perayaan-perayaan Natal yang kita lakukan menjadi berarti. Supaya perayaan Natal yang kita lakukan berkenan di hadapan Allah. Natal juga memberikan kita kesempatan untuk introspeksi bagaimana hubungan kita dengan Tuhan sampai sejauh mana. 同时呢，是圣诞节也是要提醒我们要好好准备迎接耶稣基督第二次再来。 Natal juga mengingatkan kita untuk mempersiapkan diri untuk menyambut kedatangan Tuhan Yesus yang kedua kali. Kita dengan Tuhan kita memiliki hubungan yang sangat erat. Oh, 感谢主，今天许多弟兄姐妹 这样渴望能够亲近主，来到主的教会来敬拜他。 Terima kasih kepada Tuhan, hari ini pun banyak saudara-saudara yang memiliki pengharapan di dalam Natal untuk bertemu dengan Tuhan. 但是有许多弟兄姐妹，他们不能出门，要待在家里。感谢主，恰好就是这个科技的发达，能够借助。 这个网络，我们也是可以在家里敬拜神。 Ada juga saudara-saudara yang lain yang kebetulan tidak bisa datang bersama-sama untuk beribadah di tempat ini, tetapi kita bersyukur bahwa perkembangan zaman sekarang pun saudara-saudara itu bisa berbakti di rumah melalui internet. 所以在这个时候，在这个科技发达的时候才。 有这个疫情的发生， jadi dengan perkembangan zaman ini kebetulan ada pandemi yang terjadi pandemi ini. 这是神应许的，经过神的应许才能发生。 Ini pun adalah atas izin Tuhan sehingga bisa terjadi. 如果在过去啊还没有这个科技的时候，
发生那么更糟糕了，是吧？ Yeah, jadi kalau zaman dulu kalau belum ada perkembangan zaman apa teknologi yang canggih lebih parah lagi. 啊，今天我们在这里敬拜神，我们也跟那些在家里的弟兄姐妹啊一起敬拜。Jadi saat ini kita yang ada di tempat untuk berbakti di rumah pun saudara-saudara kita yang lain yang bisa pun berbakti melalui internet. 这也是告诉我们啊，我们的神是无所不在，他不只有在教堂里面。Ini menyatakan kepada kita bahwa Allah kita adalah Allah yang maha hadir. Dia tidak terbatas di gereja. 在哪里都可以敬拜他，只要我们用心灵的诚实敬拜他，那就有圣灵的工作保护我们，保守我们的信心。Dimanapun kita berada, kita bisa berbakti kepada Tuhan, bisa beribadah kepada Tuhan, asal hati kita terpusat kepada Tuhan, dan Roh Kudus akan bekerja di dalam kita. 感谢主，我们不能够讲太长啊！啊，接下来就是要我们要记得戴口罩、多洗手，与人保持距离。Kita pun terbatas oleh waktu, tapi kita harus ingat cuci tangan, pakai masker dan jarak 1 meter. 上帝给我们智慧、聪明，晓得怎么样啊来过这样非常的生活。Kiranya Tuhan memberikan kita hikmat, akal budi untuk beradaptasi dengan keadaan kondisi hidup sekarang ini. 荣耀归主名。Segala kemuliaan hanya bagi Tuhan. 我们同心祷告。Mari kita berdoa. 感谢天父。Terima kasih Bapa. 感谢主耶稣。Terima kasih Tuhan Yesus. 感谢圣灵上帝。Terima kasih Roh Kudus. 三位一体的神赐福我们。Allah Tritunggal yang melayani kami, yang kami layani. 保护我们。Melindungi kami. 接受我们的敬拜。我们kita mau selesaikan kebaktian kita.把以下的时间恭敬交托。Kami serahkan waktu selanjutnya ke dalam tangan. 奉耶稣基督的名。Dalam nama Tuhan Yesus Kristus. 大家说阿门。Semua berkata amin. Amin. Syukur berterima kasih atas segala kemurahan kasih Tuhan.Kita boleh beribadah sore hari ini. Mari kita bangkit berdiri, kita akan akhiri ibadah kita sore hari ini. 非常感谢神，我们今天有机会再次在这里敬拜。我们请弟兄姐妹站起来，我们要结束我们的机会。Mari kita berdoa untuk menutup ibadah kita. 来，我们低头祷告，我们结束我们的机会。Kami berterima kasih Tuhan buat firman.我们实在感谢你主你的话语 buat keselamatan yang kau sudah berikan kepada kami 你给我们的救恩 di luar engkau kami binasa 除你以外我们灭亡 tapi karena engkau datang dalam dunia ini 当你来到这个世上 maka ada keselamatan bagi kami 因此我们得救了 ada harapan bagi kami Tuhan 我们有希望了 karena itu Tuhan 因此主啊 iman kami tetap kepadamu我们的信心仰望 kami percaya kepadamu Tuhan 我们相信主你 bagimulah segala kemuliaan 所有的荣耀都归给主你 terpujilah Tuhan 我们赞美主 memberkati kami semua yang hadir pada sore hari ini 主祝福我们每一位来到你的圣坛的 memberkati segala sesuatu yang kami buat kerjakan kau jadikan berhasil Tuhan 祝福我们每一件所做的事你给我们有成就 melindungi menjaga kami di tengah-tengah wabah yang ada Tuhan保护看顾我们在这个疫情期间 memagari kami dengan kuasamu 主你再一次给我们充满你的大能 percaya Tuhan kalau engkau yang melindungi kami 我们相信如果主保护我们 maka kami aman terjamin ya Tuhan 我们安全 terpujilah Tuhan 我们赞美主 terima kasih Yesus 谢谢主耶稣 saudaraku yang kekasih dalam Tuhan 我亲爱的主内弟兄姐妹 pulanglah dengan berkat dari Allah Bapa 我们要回去领受天父的祝福 kasih sayang dari Yesus Kristus 主耶稣的慈爱 dan personal Roh Kudus menyertai kita 主圣灵的同在 mulai saat sore hari ini 从今傍晚开始 sampai selama-lamanya 直到永远 di dalam nama Tuhan Yesus Kristus 奉主耶稣
基督的名我们说 berkata Amen. Amen. Selamat sore, Tuhan berkati saudara.